Ааспыт сылга Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кэккэ хамсааһыннар таҕыстылар. Нэһилиэккэ ынах сүөһүнү, сылгыны иитэр үс саҥа бааһынай хаһаайыстыба тэрилиннэ. Бу күннэргэ өссө төрдүс бааһынай хаһаайыстыба эбиллээри турар. Куокуй нэһилиэгэр 380 ынах сүөһү, 270 сылгы иитиллэн турар. Нэһилиэк үрдүнэн 12 бааһынай хаһаайыстыба, түөрт кооператив үлэлиир-хамныыр. Куокуйга саҥа хаһаайыстыбалары тэрийиигэ переработканы сайыннарыыга сонун сүүрээннэр киирэллэр. Кластер курдук тэринэммит бу бааһынай хаһаайыстыбаларбытын барытын түмэммит биир хаһаайыстыбаҕа СПСК Сангарский диэҥҥэ перевязкалээммит бородууксуйабытын үрдүк сыанаҕа туруорбут киһи улуус центрыгар атылааммыт диэн сыалбыт сылааччыбыт дьонно үлэлии олоробут. Былырыын нэһилиэккэ Соловьев Александр Егорович аан бастаан саҥа саҕалыыр фермер программанан граҥҥа хапсан улуус өйөөн саҥа техника ылынна, хотон тутунна, сүөһүтүн элбэттэ. Онтон быйыл Кондакова Матрена Иннокентьевна салайааччылаах Сайдыс бааһынай хаһаайыстыба улуус сүүмэрдиир түһүмэҕин ааһан бу күннэргэ саҥа саҕалыыр фермер программанан бизнес-былаанын көмүскүү барыахтаах. Хаһаайыстыба 2012 сыллаахха социальнай контракт нөҥүө үс ынахтан саҕалаан баран сүөһүтүн аһын тоҕус ыанар ынахха диэри элбэттэ. Аны сайын бөһүөлэктэн балтараа көстөөх сиргэ биэһэн миэстэлээх хотонноох баазаны туттар баҕалаах. Техникабыт кырдьык олох суох. Быйыл биһи үксүн наар илиибитинэн оттооммут. Бу бачча сүөһүнү эбиниэҕим диэммин расчеттанаммын ити оттообут отум. Сүүрбэ кээһин ылбыппыт. Бэйэбит илиибитинэн. Онно былаана бу эргэ баҕайы сассилаахпын былыргы сопхуос саҕана хаалбыт сасси. Онтон 2005 сыллаахтан үлэлиир Ноговицына Раиса Андреевна салайааччылаах Саһарҕа бааһынай хаһаайыстыба нэһилиэккэ аан бастаан ынах сүөһү боруодатын тупсарыыга үлэлэһэр. Күн бүгүн Уус Алдантан кэлбит оҕус сыдьааннара улуус нэһилиэктэринэн тарҕанан эрэллэр. Билигин тоҕус ынаҕым төрөөн турар. Биир буоллаҕына бык производитель диэн оҕустаахпын. Ону туох ити Уус Алдантан кэлбитэ Тандаттан. Ону Готовцев Михаил Николаевичка улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уже иккис сылын холобура кинилэртэн үчүгэй ньирэйдэри ылан турабын, хаан уларытаммын диэбит курдукса. Быйылгыттан ыла Куокуйга үрүҥ илгэни төгүрүк сылы быһа тутуохтаахтар. Онон бу салааҕа үлэлии сылдьар бааһынайдар да, чааһынайдар да дохуоттара биллэ үрдүө турдаҕа. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Хаҥалас улуугар эдэр фермер республикатааҕы дьылыбай оонньуу түмүктэннэ. Хамаандалар быйыл даҕаны бэрт сэргэх бырайыактаахтар. Бастакы күн эдэр дьон Нөмүгү агрофирма үлэтин кытта билистилэр, ол кэннэ бырайыактарын дьүүл, тобулан дьүүллүүр сүбэҕэ сиһилии билиһиннэрдилэр. Сиһилии Екатерина Аммосова. Хайдах өлгөм үүтү дэлэтиэххэ, сылгы иилиитин кэҥэтиэххэ уонна сүөһү эбии аһылыгын бэлэмниэххэ. Маннык тутаах хайысхаларынан эдэр фермердэр бэйэлэрин көрүүлэрин үллэстэллэр. Үһүс төгүлүн ыытыллар Эдэр фермер республикатааҕы дьыалабыай оонньууга аҕыстыы киһилээх сэттэ хамаанда күөн көрсөр. Үс салааны хабар бизнес-планнары хамаандалар бары өттүнэн ааҕан-суоттаан оҥорбуттар. Саһархайдар хамаандалара көөнньөр кымыстан оҕолорго бороһуок үүт оҥорор сыаҕар иһиэххэ диэн этиилээхтэр. 10 литрэ биэ үүтүттэн 1 киилэ сухой үүт таххар. Онтон буоллаҕына ол 1 киилэбитин биһи 200 граммнаах упаковка тарҕатабыт. Онтон буоллаҕына 5 упаковка буолар 1 кило эбит. Кыһыллар хамаандаларын сүрүннүүр Петр Жуков хортуопуй үүннэрэр хаһаайыстыбалаах. Ааспыт сылга биир гектартан 132 центнери ылбыта. Хара буорга үүнээйи өлгөмнүк тахсарын тус бэйэтинэн билэр буолан, сүөһү ноһуомун түргэнник хара буорга кубулутан, эбиитин онтон барыс киллэринэр суолу ырыппыт. Эффективный микробы диэн препараты туһанан тураммыт, биһиги, например, 309 тонна хаах тахсар буоллаҕына, биһи расчеппутунан где-то кыһыны быһа мунньулуу саахтарын миллионты таххаҕа атыылыыр возможность баар диэн. Бэрт интэриэһинэй сонун бырайыагы үрүннэр хамаандалара тобулбут. Эй, пахай да үүппүт бүтэ буккарды вообще. Кыттаныма миэхэ бу саҥа продукция бар үүт. Эй, хата. Милкис Milky Tabs диэн молоко в таблетках диэн. А, Д, Е витаминнээх Milk Tabs таблетка бороһуок үүттэн оҥоһуллар. Таблетка 60 миллилитрдээх, онтон биир хааҕа 25 устууга киирэр. Ону сылаас ууга суурайан бэйэтинэн иһиэххэ эбэтэр чэйи үүтүөххэ сөп. Дьэ, Milk Tabs таблетканы оҥорон таһаарарга хаһаайыстыба төһө кыахтаах буолуохтааҕый? Биэһин төбөлөөн буолуохха наада минимум. Онно сүрбэ биэс ынах. Оборудованиета хаататтан сухой үүт оҥорор туга 6 200. Онно ати таблеткалыыра буллаана 200 тыһыынча буолта. 191 тыһыынча. Эдэр дьон ити курдук тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сүүрээни киллэриигэ сонун көрүүлээхтэр. Чуолаан оҥорон таһаарыы араас көрүҥүн сайыннарыыга былааннара олоххо быһаччы киирэр кыахтаахтарын дьүүллүүр сүбэ бэлиэтиир. Хамаандалар бизнес-план оҥороллору технологическай картаны таҥар буолбуттар уонна таба туһанар буолбуттар. Онон ити Кинилэр күннээ расходтарын, дохуоттарын ааҕыналлара эрэ эмиэ биир улахан көдьүүстээх буолар. Онон үс күннээх үлэ түмүгэ тахсар долгутуулаах чааһа үүнэр. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан үһүс миэстэни кыһыллар хамаандалара ылар. Онтон иккис бириистээх миэстэҕэ оранжевайдар тахсаллар. Итиэннэ кыайыылааҕынан үрүҥнэр хамаандалара аатынан сыаналаах бириис тутта. Ону тэҥэ талыллыбыттар министр оонньууга кыттар, тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар курс ааһар сертификат ыллылар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай. Дурбара хастыбылын эйгэтигэр саҥа ыарыыны диагностикалыыр аныгы ньымалар олоххо киирэн иһэллэр. Ол курдук куртах оһоҕос ыарыыларынан эрэйдэнэр киһи үгүс. Маныаха гастроэнтерологтар үксүн сылыктаан баһара буллахтарына билигин харахтарынан көрөн диагноз туруорар кыахтаннылар. Медицина саҥа чинчийэр кыаҕын Ньургуяна Егорова билистэ. Синньигэс оһоҕос киһиэхэ саамай улахан уорганынан биллэр сэттэ миэтэрэ курдук уһуннаах. Билигин ис уорганы көрдөрөөрү эндоскопия диэн соччото суох процедураны барабыт. Маныаха Япония, Корея уонна Америка быраастара олоххо киллэрбит видеокапсульнай эндоскопия диэн саҥа миэтэдэ баар буолла. Синньигэс оһоҕос онтон бу биһиэхэ гастроэнтеролог быраастарга хаамай нуччалыыта мертвая зона диэн киһи кыайан бэйэтэ илиитинэн атаҕынан тутан көрбөт буолан үрдээх диагностикаҕа наһаа ыарахан учаастак. Бу киһи тыҥыраҕын хаҕаччы капсуланы ыйыһыннаххына бу видеокапсула бу чыпчынныыр. Бу кини билигин бу бэйэтин иһигэр баар видеокамера устаһындьар. Бэрэбиэркэлэнэр эбэтэр ыалдьар киһиэхэ холтер кэтэрдэллэр. 12 чаас устатыгар кыракый аппарат киһи ис органын киинэҕэ устар. Ону барытын быраас компьютерга киллэрэн чинчийиини ыытар. Манна дьэ синньигэс оһоҕос иһигэр ханнык ыарыы, баас, үүт, искэҥ баара чуолкайдык быһаарыллар. Субу курдук медицина институтун клиникатыгар саҥаттан саҥа сүүрээннэр киирэн иһэллэр. Аҕыс лабораториянан туох баар чинчийии барыта ыытыллар. Дезартериализация геморроидальных узлов диэн куорат пока оннук билигин геморрой ыарыылаахтарга более более современный более щадящий операция болар оттон ыарыыта суох операция болар денситометрия диэн бар уҥуох состояниетын көрөр аппарат. Оһоҕос ыарытынан элбэх киһи эрэйдэнэр. Сүмэһин тиийбэт буоллаҕына тирии бааһырар, биричиинэтэ суох анемия үөскүүр, эмискэ температура тахсар, онтон да атын тута киһи быһаарбат ыарытыгар ылларбыт дьоҥҥо субу курдук ыарыыта суох чинчийии ыытар кыах баар буолбутуттан клиника үлэһиттэрэ үөрүүлэрин уонна аныгы медицина сүҥкэн кыаҕар эрэнэллэрин биллэрэллэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥүтэ муус устар сүүбэтэрдис күнүгэр диэри республика болдьох иннинээҕи биир кэлим экзамен ытыллара. Билии-көрүү тургутуута алта хайысханан Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Хаҥаласка, Намҥа, Чурапчыга буолар. Болдьох иннинэ кыттарга 12 киһи сайаапка биэрдэ, кинилэртэн 32-те ааспыт сыллаах выпускниктар, 27-тэ күрэхтэһиилэргэ, олимпиадаларга кыттыахтаах 11 кылаас үөрэнээччилэрэ. Экзамены 10 аудиторияҕа ыыталлар, барыта алта штаб үлэлиир. Аудиторияларга быһа режимҥэ үлэлиир программалаах комплекстар холбоннулар. Бүгүн болдьох иннинээҕи биир кэлим экзамен математикаҕа ыытылынна. Бүгүн оҕолор математиканы базовый уровеньга туттараллар. Үлэлэрэ 5 баллынан сыаналаныаҕа. Түмүктэрин 31 кулун тутар 31 күнүгэр билиэҕэ. Аныгыс экзамен хүрбэ алтыс кулун тутар хүрбэ алтыс күнүгэр оҕолор математиканы профильный уровеньга туттарыахтара. Бүгүн оҕолор математиканы базовай таһымҥа туттардылар, үлэлэрэ 5 баалга сыаналанар, түмүктэнэр кулун тутар 31 күнүгэр биллиэҕэ. Оттон бу 26 күнэ математиканы профильнай таһымҥа туттарыыга экзамен буолуоҕа. Дьокуускай куоракка Мэҥэ Хаҥалас улууһун күннэри кулун тутар 122 күнүгэр киэҥ хабааннаахтык ыытылыннылар. Улуус төрүттэммитэ 65 Улуу Кыайыы 70, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 200 уон сылыгар анаммыт тэрээһиннэргэ биир дойдулаахтар түмсэн, үтүө дьоннорун, чулуу ыччаттарын чиэсээтилэр. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт Аллара Бэстээххэ тутуллуохтаах мемориалга уонна киэҥ туттар биир дойдулаахпыт, сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов пааматынньыктарыгар үбү хомуйуу акциятыгар кыттыыны ыллылар. Маны сэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл аайы ыытыллан кэлбит 59 культура уонна спорт эстафетатын лауреаттарын улахан концерыгар нэһилиэктэр аайыттан уус-уран самодеятельность, ырыа, үҥкүү ансаамбыллара, биирдиилээн толорооччулар кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ кэлэн талба талааннарын киэҥ эйгэҕэ көрдөрдүлэр. Бу традиция быһыытынан биһиги өбүгэлэрбит, инники көлүөнэлэрбит оҥорбут традицияларын дача халҕыырга уонна өссө тупсаран ыытыыга дьулуһабыт диэн. Мэҥэ Хаҥалас күннэригэр сыл аайы хас нэһилиэк аайыттан Дьокуускай куорат үрдүк уонна орто анал үөрэхтэрин кыһаларыгар үөрэнэр биирдии чулуу ыччаты стипендиянан наҕараадалыыр үтүө үгэс салҕанар. Ол сэрэн нэһилиэкпит ыччаттара бу олус көхтөөхтөр. Бары үлэлэргэ активнайдык кытта сатыыллар. Уоннаттан биһиги биһиэхэ идеяны быраҕааччылар, инникигэ сирдээччилэр ыччаттарбыт буолан тураллар. Би онтон сүрдээх астынабыт. Күрэхпин бэйэм нэһилиэкпэр бастаатым нэһилиэкпин киирэхпин баҕарабын. Бэйэм бастааты идэлээхпин, тоҕо идэлээх үөрэнээччи. Сыллата ыытыллар Мэҥэ аттар бырайыак цирка дьиэтигэр биир дойдулаахтарбытын түмтэ. Улахан кэнсиэри тэҥэ манна сыл түмүгүнэн араас эйгэлэргэ үрдүк көрдөрүүлээх үлэлээх дьоммут чиэстэннилэр. Ол курдук Манчаары дойдута мин дойдум бэлиэ туттарылынна. Быйыл 85 сааһын туолбут РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр, олоҥхоһукка Аркадий Михайлович Захаровка, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала аат иҥэрилиннэ Анатолий Алексеевич Стручковка. Бу званиены ылбытым оруобуна бу юбилейный дата түспүттэн олус үөрэбин, бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын. Салгыы сыллата айар талааннары киэҥ эйгэҕэ таһаарар культура уонна спорт эстафетатын кыайыылаахтарын наҕараадалааһын ыытылынна. Үс бөлөххө бастакы миэстэлээх нэһилиэктэр баһылыктарыгар биэһэн, иккис миэстэлээхтэргэ 30, үһүс миэстэлээхтэргэ 20 тыһыынча сууммалаах бириэмийэлэр туттарылыннылар. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Далбар Хотун республикатааҕы конкурс кыайыылааҕа ааттанна, көрүү күрэхтэһиигэ улуустааҕы таһымҥа бастаабыт тыа сирин сайдам ыалын сэттэ иһирэх ийэтэ кытынна. Конкурс түөрт түһүмэхтээх буолла, бэйэни билиһиннэрэн баран кыттааччылар минньигэстик астаан кистэлэҥин сэгэттилэр уонна аукциоҥҥа бүлүүдэлэр 106 тыһыынчаҕа баран ол үп Прокопьевтар дьиэ кэргэҥҥэ ананна. Маны тэҥэ киэһээҥҥи мааны таҥаһы көрдөрүү талба талаан дьоҕур сыаналанна. Билиитир буоллахха Далбар Хотун конкурс быйыл сэттис төгүлүн тэрилиннэ. Бүгүҥҥү күрэспит тэтимэ, хаамыыта барыта биһи санаабытыгар ураты буолла. Ол курдук түһүмэхтэрбитинэн да бардахпытына, барыта көннөрү сыанаҕа тахсыы буолбатах, хас биирдии түһүмэхпит бэйэтэ туспа остуоруйалаах, туспа экспозициялаах, туспа ырыалаах-тойуктаах курдук буоллулар. Бу киһи көрөөччүлэргэ эмиэ туһунан конкурс буолла. Ол курдук бастыҥ сахалыы таҥаһа кэтэн кэлбит Саргылана Пономарева бастыҥа бэлэҕи тутта. Оттон Далбар Хотун республикатааҕы күрэс кыайыылааҕынан Томполууттан Татьяна Ворогушина ааттанан Синтай тракторы бириис быһыытынан ылла. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы бириини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.